Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy. Çok saa olun, ani kablettiniz genä bizim teklifimizi. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä boba Vasiliy, büünkü körmemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, noyabrın 3-ün, Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 16-ncı glava, 19-cu sıradan 31-ci sıraya kadar. Bir zengin adam için, angısı giinärdi en paalı hem dä pamuktan rubaları da hergün konuşkaları yapardı. Ama onun tokatların yanında yatardı bir fukaarä adam, Lazar adında, angısı doluydu türlü yaralarlan, köpeklär yaklaşardılar da yaalardılar onun yaralarını. O pek sevinciydi, eer veriydilär ona trofaları ya da ne kalêr sofradan. Boba Vasiliy, yakışarsa, büün taa derindän okuyasınız, tanıştırasınız bizim siiredicileri, Gagauziyanın musaafirlerini bu Ayozlu Evangeliyadan, Lukadan, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, taa bir sıra söleyecäm, noyabrın 3-ündä herbir ortodoks kliselerindä sizinnän, popazlarlan. Dedi Saabi bu pildayı. Bir adam zengindi, hem giinärdi porfiraylan, hem visonnan, hem hergün yalabıklı rubaları şenninärdi, yalabık şenninärdi. Bi vardı bir fukaarä Lazar adı, hani yaralıydı, onun kapusunun önündä yatardı, hem zenginin sofrasından düşän kırıntılarından doymaa istärdi. Hem köpeklär dä gelip onun yaralarını yaalardılar. Bi vakıt geldi, o fukaarä öldü, hem angellerdän Avraamın kucana götürüldü. Ama zengin dä öldü, hem gömdülär onu. Bi cendemdä zeetteykanı gözlerini kaldırıp, uzaktan Avraamı hem onun kucanda Lazarı gördü, hem kendisini çaarıp dedi: "Ey, Avraam boba, hayırla beni hem Lazarı yolla, ki parmaanın ucunu suya bandırsın, hem dilimi serinnettirsin, zerä bän yalın içindä zeetlenerim." Ama Avraam dedi: "Ey, evlat, aklına getir, ki sän ömüründä ii şeylerini kabul ettin, Lazarsa zor şeyleri kabul etti. Şindisä o rahatlanêr, sänsä zeetlenersin. Hem bunnardan başka sizin hem bizim aramızda bir büük yar var. Bu buradan sizä geçmää isteyenlär kadar olmayêrlar, hem oradan bizä gelmäk isteyennär geçämeerlär." Bi o dedi: "Ey, boba, yalvarêrım sana, ki onu bobamın evinä yollasın, zerä beş kardaşım var, hem şaat etsin onnara, ki onnar da gelmesinnär bu zeetli erä." Avraam ona dedi: "Onnarın Moiseyi hem bilgiçleri, prorokları var, ki onnarı seslesinnär." O da dedi: "Yok, ey boba Avraam, ama eer onnara ölülerdän biri gidärsä, ayıflanırlar." O da ona dedi: "Eer Moisey hem bilgiçleri seslämezsälär, ölülerdän biri dirilsä dä inanmayaceklar." Saa olun, boba Vasiliy, bölä derindän, bütündän okudunuz Ayozlu Evangeliyayı. Ama annatsanız, nicä dooru annasın herbir insan bu paalı, bu meraklı Evangeliya Lukadan. Hristos bizä gösterer bu pildayı, ani annadêr, nicä iki adam, ani er üzündä yaşarkan, ani nicä onnarın yaşamaları geçärmiş. Ölä Hristos gösterer erdeki yaşamayı, hem gösterer te o gökteki yaşamayı, nicä olacek. Herbir, ölä dä baktın, herbir insan büünkü gündä yaşêêr, ani inanmêêr, ani te var, ani olacek te öbür dünnä. Ani biz bu er üzündä nicä yaşayacez, ölä dä biz cuvap edecez o Allaha geldiinä. То есть biz geçelim bu er üzündän. Onuştan da Hristos bizä söleer bu pildayı, gösterer örnek. Ani bir adam varmış, pek zenginmiş. Nicä sölener Evangeliyada, ani o giinerdi pek paalı rubalarlan, imesi onun pek paalıydı. Herbir gün şennenärdi, то есть yaşardı şafklı, то есть bişey düşünmäzdi, bişey için hiç kahırlanmazdı, yaşardı, deyecez ki, kendi sade güüdesinä. Ama onun yanında vardı bir fukarä, то есть onun portalın, deyecez ki, aulun boyunda dururdu bir fukarä bir adam, angısı adıydı Lazar. Если biz esap aldıysaydık, даже Evangeliyada o zengin adamın adı yok. То есть onun adı yok, ama bu Lazar, angısı, deyecez, fukarä, onun Hristos söleer adını. То есть göstereräk, ani fukarä adam, даже adı belliymiş. Neçin belli oldu, neçin gökteki padişahlıkta onun adı. Da söleer Hristos, ani o adam, ani yaşardı, pek paalı iyärdi, herbir gün şenninärdi kendi dostlarınnan. Ama Lazar, angısı yaşardı o evin boyunda, o sade düşünürdü, ani doymaa te o trofaların, te o kırıntıların, angısı düşärdi onun sofrasından. Ölä Evangeliya söleer, ani даже o yaralıymış, o belli adam, ani zeet çekärmiş kendi hastalıklarından, даже köpeklär, söleer, ani gelärdilär, yalardılar, bir утешение, yalardılar onun yaralarını, ani ona deyni olsun biraz ilinnik. Но sölener Evangeliyada, ani geçer vakıt, Lazar da öler. Geçer vakıt, öler zengin dä. Ama taa er üzündä yaşarkan, deyecez ki, Lazar, o, nicä deer, hiç düşünmäzdi, ani o bilärdi, ani zengin, ani o даже hiç esap almêêr da ona. Ondan hiç beklämäzdi nikadar yardım da. O sade düşünärdi bir, ani sade, nicä deer, imää te o trofalardan, angısı düşer onun sofrasından. Ama zengin adam da, o da bilärdi, ani vardı Lazar, ama o yok onun için düşündüüdür. O yok onun için aklına gelsin, ani te lääzım onu doyurmaa. Ani te bän yaşêêrım, ani var orada bir hasta adam, ani aaç durêr bekim, ani umut eder, ani imää için. Onun даже aklına ölä iş gelmäzdi. Nicä dä Lazarın gelmäzdi aklına, ani o nezmeseydi ona var nicä yardım etsin. O düşünmäzdi, yoktu da, deyecez ki, rus dilindä мечта, ani раскулачивание, ani te gelecek sıra, bän te olaydım onun erinä, bän yapacam bölä. Нет, ölä iş düşünmäz, o bilärdi, ani bu iş olmayaceydı. Onun için dä o ondan hiç yardım beklämäzdi. Но geçer vakıt, öler, nicä Lazar öler, onun ölüsünü kimsey esap almêêr. Açan öler zengin, onu, nicä biz bileriz, ani zengin adamnar всегда gömerlär, deyecez ki, büük событиелär, ölä, ani çok dostlar geler, yakındıklar, çok paalı, deyecez ki, tabutlar и так далее, da gömerlär. Но gömüldüktän sora hepsi bunnar unudulêr. Но can taa kalêr. Da Hristos söleer, ani açan öler Lazar, o götürüler лоно Авраамово. Лоно Авраамово rus dilindä deyni, это te o er, neredä, deyecez ki, taa Eski Zavettä, açan taa Hristos dirilmediydi, orada dururdu hepsi pravedniklär. То есть onnar şenlenmäzdilär, но onnar zeetlenmäzdilär. Onnar beklärdi Hristosun dirilmesini. A zengin o gider cendemä. То есть da o oradan da bizä gösteriler, ani cendemdän o görer Lazar, ani o bulunêr te o лоно Авраама, то есть Avraamın, deyecez ki, yanında, kucağında, obrazını deyecez ki. Da o yalvarêr Avraama, ani hayırla beni, то есть, ani yap, deyecez ki, bana bir услуга, ölä rus dilindä, ani yolla Lazarı er üzünä, ani ıslandırsın kendi parmaanı da benim dilimi serinnetsin. То есть настолько o zeetlenärdi te o ateş içindä, ani o даже umut edärdi, ani te o bir, deyecez ki, bir damna su, ani onu, deyecez ki, ilindirecek. Но Avraam söleer ona, ani cendemin arasında da лоно Авраамın arasında var büük bir çukur, bir yar. Angısı ne oradan ya da buradan isteyän kimsey yok nicä geçsin. То есть söleer ona, ani aklına getir, nicä sän er üzündä yaşadın, ani sän уже kablettin te o iilikleri taa er üzündä, sän yaşadın kendi güüdeni, ani sän canın için hiç düşünmäzdin. Senin hiç yoktu fikirindä, ani var insannar, ani fukarä yaşêêrlar, ani lääzım onnar için yardım etmää. То есть sän yaşadın sade kendi kendinä, ani aklına getirmäk birini. Da oldu ölä, ani da söleer, ani getir aklına, nicä Lazar yaşadı. Ani o уже kendinä deyni te o zeetlemeleri er üzündä, angısı için sän hiç düşünmäzdin, aklına da getirmäzdin. O onnarı уже kabletti er üzündä. Onuştan da şindi sän zeetlenersin, a o da, deyecez ki, блаженствует, то есть o da raatlanêr. Da o genä yalvarêr ona, söleer, ani ani Avraam, ani yolla onu er üzünä, da benim var beş kardaşım, da sölesin onnara, ani yaşasınnar tölä dooru da gelmesinnär buraya, neredä bän ziitlenerim. Na что ona Avraam söleer, ani onnarda var proroklar, bilgiçilär, onnarda var zapovedlär Moiseevi, то есть ona lääzım tamannasın. Da o söleer ona genä, ani yok, ona, onu tamannamayaceklar. Eer kimsä ölülerdän dirilirsä dä, onnar onu inanaceklar. Na, ama genä söleer ona Avraam, ani eer даже kimsä dirilärsä ölülerdän, ona genä ona inanmayaceklar. То есть настолько, deyecez ki, insanın gözleri kapalı, ani даже kimsä dirilsä dä, ani inanmayaceklar te o öbür dünneyä, ani var, ani insan lääzım doorutsun kendi yaşamasını. Потому что er üzündä herbir insan yaşêêr büünkü günnän savaşarak, ani büün ona raat olsun. A öteyä dooru o düşünmeer, ani can o kalêr da te o hepsi ziitlemelär kabledecek te o can, то есть can o kendi insan, sade güüdesiz. Burada sölener, ani bu pritçada, pildada, ani gösterer, nicä insan, nicä er üzündä yaşêêr, hem ne dä kabledecek te o gökteki padişahlıkta. Onun için dä Hristos bizä bunu gösterer, yaraştırêr, ani söleyeräk, ani herbir insan bu er üzündä yaşarkan lääzım diil sade işlesin kendi güüdesinä, no işlesin lääzım kendi canına, то есть toplasın te o iilikleri, doyursun kendi canını именно gökteki padişahlıkta. Конечно же, yok nicä sölemää, ani er üzündä sade lääzım biz olalım fukaarä, ili sade lääzım olalım zenginnik. Zenginniktä, no zenginnik veriler Allahtan, fukaarlık ta verer insana genä Allahtan. Ama herbir bunu lääzım kabletsin da bitki bitkiyädän kalsın insan gibi. Ani kabletmää dä kurtuluş canına kendinä. Baba Vasiliy, lääzım burada çizgilemää, ani çoyu inanmêêrlar öbür dünneyä, neçinki kendim vardır işittiim, ani söleerlär, kim o geldi o dünnedän, kim o dirildi, kimä inanmaa. Ölä baktın, yazılar söleer, ani dirildi. Hristos kendi yaşamasında çok insan diriltti. Kendi, deyecez ki, двоюродный kardaşını, angısı vardı Lazar, onu da diriltti ölülerdän, angısı уже dördüncü gün, ani уже, deyecez ki, kendi güüdesi уже çekettiydi bozulmaa, то есть именно bozuluktan Hristos onun canını, güüdesini hem canını diriltti. No Hristos ölä söleer Evangeliyadan: kimin var kulakları, işidän işider. Имея уши слышать, да слышит. То есть kim ani inanêr, o, естественно, buna savaşêr er üzündä yaşamaa tölä, ani kendinä kabletmää deyni kurtuluş. Ani kim ani istämeer inanmaa, ona te, ya da klisedä var olsun, ya da Hristos erä gelsin, ya da kimsä inansın, nicä söledi Moisey, nicä Avraam söledi, ani onnar hiç ona da inanmayaceklar. Nicä te büünkü Evangeliyada. То есть настолько insanın ürää çetin, настолько onu yapıştırdı kendi er üzünä, ani insan уже, deyecez ki, büün ani yaşadı, büün bollukta, onu уже zor çevirmää deyni, zor getirtmää deyni, пока ani kendi fikirindä, kendi canın içindä bir şey dürtülmeyecek, ani annasın kendi yaşamasını. Büünkü gündä biz göreriz çok cenklär, göreriz çok fukaarä insannar, ama kim bizdän düşüner, ani, deyecez ki, diiştirmää kendi yaşamasını? Siirek insan. Ani savaşêr, ani doorutmaa. Hepsi büündän büün nicä çalışırdılar imää, islää giinmää, paalı imää, çok para kazanmaa. Ölä dä büünkü gündä insanın ürää çetin, da ölä dä savaşêr yaşamaa, ani даже aklına getirmeer, ani sıra geler, bizä gelecek ölmää. Хотя biz göreriz, herbir gün işideriz, yakınnıklarımız, ani geçilerlär, ani ölerlär, gideriz onnara ölülerä, birär mumcaaz yakêrız, gideriz, geçireriz onnarı klisä, mezarlara, no insan, ani düşünsün, ani sıra gelecek bizä dä ölmää deyni, pek az insan, sanêrım, ani düşünsün, ani da savaşsın kendi canını diiştirmää. Kurtarmaa deyni. Bakarak Ayozlu Evangeliyanın yazılarına, neylän bitti ikisinin dä yaşamaları, nicä zengin adamın, ölä dä fukaarä adamın. Neçinki geldi mi adam bu dünneyä, o lääzım olacek geçinsin bu topraktan. Ama geçindiktän sora hepsi insan lääzım olacek cuvap etsin yapılmış işleri için, da ona görä kabledeceklär kazanmış erleri. Nicä dä yazılı bu Ayozlu Evangeliyada, fukaarä adam kazandı islää eri, ama zengin adam kendi yaptıklarına görä kötü eri. Bölä dä olacek herbir insannan. Ne soy yaşadık, ona görä dä kazanacez. Ya, nicä deerlär, rayı gökü, ya da cendemi. Bu pek çirkin, ölä durduunnan düşündüünän, ani Hep o kadar bu vakıt gelecek. İsteer mi adam, istämeer mi, no ölüm hep kadar olacek. Çünkü biz gelmişik bu dünneyä, biz lääzım geçinmää dä bu topraktan. Dooru sölediniz, ani ölmeer te o insan, kim ani duumadı. Kim duumadı. Raz bizä Allah verdi bu yaşamayı, значит, o verer herbir insana, ani kendi canını hazırlasın te o gökteki padişahlıa deyni. То есть er üzündä insan yaşarkan lääzım hazırlayarak, nicä hazırlayarak, ani o lääzım sevsin Allahı, nicä var iki самые, deyecez ki, büük zapovedlär, ani sevmää Allahı hem sevmää kendi yakındakımızı. Severäk Allahı, biz ondan korkêrız, biz savaşêrız günahlarımızı yapmamaa, pişman olmaa, ona baş iltmää deyni. İnsanı severäk, biz savaşêrız ona kötü yapmamaa, onnara mana bulmamaa, hayırlık yapmamaa, ama наоборот yapmaa iilik, neçinki deyni именно Allaha izmet etmää deyni biz lääzım izmet edelim через ближних своих, то есть yakındıklarından. Yok nicä Allahı sevmää, но при этом yakındıklarımızı yok gözümüz nicä olsun görmää deyni. Это не может быть. Ölä kendi apostol evangelist İoan Bogoslov söleer, ani yalancı te o, kim söleer, ani bän Allahı severim, то есть, ama yakındıklarımızı sevmeer. То есть yok nicä sevsin Allahı, angısını görmeer, ani yakındıkları insanı göreräk, o onu ondan hazetmeer. Neçinki deyni bu iki zapoved, onnar biri-birinnän baalı. Yok nicä ya da sevmemää Allahı da insannarı sevmää, ili наоборот olsun. Но bunnar biri-birinnän baalı. Onuştan da bu er üzündä biz lääzım yaşayalım te ölä, ani izmet etmää Allaha deyni lääzım через людей. То есть, te nicä büünkü gündä, büünkü yılda biz işittik, ani Avraam yaşarsa da kendinä deyni, kendi canını doyururdu, kendi güüdesini bakardı, giinärdi paalı rubalarlan, ama хотя deyecez ki, vardı onda neredän, ani хотя бы te o Lazarı alıp doyurmaa, ani bakmaa deyni, ani onda vardı bu, deyecez, kuvedi vardı onun. Но onun даже aklına da gelmäzdi ölä işlär. То есть настолько, deyecez, onun ürää çetindi, ani даже yoktu fikirinä onun geldi, ani всё-таки burada var bir adam, ani benim canım acısın da хотя bän ona bir parça ekmek vereyim. Ama Lazar da bileräk, ani o ölä bir adam, ani çetin ürekli, o даже hiç beklämäzdi, даже yoktu umudu da, ani o ona nezamansa da yardım edecek. O sade düşünürdü, ani imää te o trofalardan, angısı düşecek, te onunnan хотя бы kendi, nicä deer, te onunnan biraz savaşmaa, ani kendini поддержать etmää, то есть kendi güüdesini deyni. Başka o bir şey düşünmäzdi. Onda yoktu ölä мечты, ani te gelecek sıra da bän dä iyecäm, nezamansa doyuncasına, ili bän kaavileşecäm, kalkacam ayaa, olacam büük adam. Yok, onda yoktu. O düşünürdü sade kendi güüdesini kurtarmaa büünkü gün aaçlıktan. O te onun için. A bölä insannar, deyecez ki, bölä er üzündä var çok insannar, angısını biz deyecez ki, bekim даже biz geçeriz yanlarınızda da görmeeriz. Var ölä adam, kimsä uurêêr bizim kapumıza, biz onnara da açmêêrız kapumuzı. Но unutmayalım, ani Allah bizä deyni verer te bu varlıı, ani biz da, biz büün bekim diiliz o kadar zengin, nicä o zengin adam da büün yılda da, ani giinärdi pek paalı, но biz unutmayalım, ani var insan bizdän taa beter yaşêêr, taa, deyecez ki, bekim zor kazanêr kendi ekmeeni, ili hasta insan, ani yatalak döşeklerdä bulunan, ili ya da bolniţalarda bulunêr, ani o insannara lääzım dolaşmaa, onnara deyni bir şey yardım etmää. Bekim diil para tarafından, bekim imek tarafından, ani rubaylan, ama ani düşünelim, ani büünkü gündä biz saaz, ama Allah bizä bu saalıı verdi. Ani yarın öbür gün biz var nicä olalım ikär te o fukaarän erindä, ili te o hasta insanın erindä. Da onun için lääzım kullanmaa te o, ne bizä Allah verer, ani sade olsun o bizä deyni iilää deyni. Baba Vasiliy, ne soy ürek lääzım olsun, sän her gün çıkêrsın, o tokatlardan girersin, sän görersin, ani orada bir fukaarä yatêr, dolu yarıylan, da sän esaba almêêrsın onu. Bir parça vermeersin, deyecez, imek makar, ani o da cannansın, o da birazcık tutunsun, deyecez bölä. Da köpeklär gelerlär, yalêêrlar o yaraları, ani ilinnetmää deyni makar ki biraz onun halını. Bän sanêrım, ani bu adam, nicä sölendi bizä çeketmedä Evangeliyada, ani o giinärdi paalı-paalı rubalarını da, paalı-paalı imeklär iyärdi. Bän sanêrım, ani он был озабочен только этим. То есть он настолько был углублён в этот, ani büünkü gün için, ani kendi canını, druzyalarını toplamaa da imää, içmää deyni, on даже görsä dä, on даже esaba da almazdı onu. Nicä deerlär, büünkü günnän yaşardı. O yaşardı, ani sanardı, bölä hep olacek. Но o düşünmäzdi, ani eer o düşünärdi, sıra gelecek ölmää deyni, eer düşünärdi. Bekim dä düşüneceydi o bekim. İli Ürää bekim diişileceydi. Но bakasa, ani o adam настолько был прилеплён, deyecez ki, rubalara, başka-başka rubalar giymää, taa paalı, paalı rubaların giymää da göstermää kendini, ne kadar o zengin, либо ne kadar o sever kendi güüdesini hem dä erdeki yaşamasını, ani bölä işlär onun aklına daje gelmäzdi dä. Ani kimseyä, ani bu yaşamakta lääzım yardım etmää. İlkin, ani fukaarä insannara diil sade Lazar, ani durêrdı yanında, ani portalarında, ani durêrdı. Ama вообще, ani bu dünnedä var taa başka da insannar. Ani sıra gelecek, ani te o bir an хотя бы düşünmää, ani bän ölecäm. Ani bän bir sabaa ancak uyanmayım. Ani bir avşam bana gelmeyecek. То есть o bunun için daje aklına da gelmäz. Но büünkü gündä, к сожалению, rus dilindä deerlär, var taa ölä dä, daje var bölä dä insannar, ani yaşêêrlar sade erdeki yaşamannan, ani hiç akıllarına gelmeyecek, gelmeer, ani sıra gelecek ölmää, daje ihtärlık ta, ani bizä gelecek. Onuştan da te bu da zengin öläydi, ani sade düşünärdi imää, içmää, da başka onda problema yoktu. Ani neçinki deyni insan, kimin var, deyecez ki, zoru, o düşüner, neredän para kazanmaa, doyurmaa kendini. Ama bunda уже bunun hepsi vardı. O sade düşünürdü, ne yapmaa bölä, ani taa benim imeem olsun taa gözäl, taa paalı, kimi çaarmaa, ancak bän kimi gösterecäm, ne ruba bän gösterecäm kendi yakındakılarıma, kendi dostlarıma, ani görsünnär, ani bän varım büük, zengin adam. Neylän bän üüünecäm. Da. Kendimiz göreriz, ne olêr bitki vakıtlar dünnedä, deyecez, büünkü günnerdä. O üzerä, ani ekonomikamız düştü, çok insan var pek fukaarä, pek çok fukaarä aylelär. Maalesef, küçük küülerdä. İnsana mutlaka lääzım yardım, nicä imelik tarafından, ölä dä ruba tarafından, harçları ödemää deyni. Onnar yaşêêrlar umutlan, ani devlet esaba alacek onnarı ya da taa zengin insannar yardım edäbileceklär onnara. Ama herzaman bu iş olmêêr. Fukaarä insannar taa yakın Allaha, onnar yaşêêrlar umutlan, dualarlan, şükür ederlär Kurtarıcıyı, çünkü bekleerlär bu yardımı hem dä inanêrlar, ani bu yardım olacek Allahtan. Ne var nasıl söleyäsiniz bunun için, boba Vasiliy? Bän isteerim sölemää, ani bän уже biraz söledim, ani kim te o zengin adamnar, ani Allah vermiş onnara zenginnik, lääzım bilmää hem tanımaa, ani bu var Allahtan. Kim ani dä fukaarä, yok nicä sölemää, ani onnar kabaatlı, neçin onnar fukaarä, ya da te o zengin adam, neçin o zengin, o da kabaatlı, ili deyecez ki, Allah verdi ona, deyecez ki, за какие-то заслуги. Нет. Allah verer herbirinä, ani biri-birinä düşünsün da biri-birini kurtarsınnar. То есть Господь настолько мудро устроил мир, ani, nicä demeer, ani olsun ölä, ani insan biri-birinä savaşsın yanılmaa da biri-birini kurtarmaa. Neçin ki dä, nicä dä zenginniklän insan o yok nicä nesetsin, deyecez ki, ya da kurtulsun, ya da cehennemä gitsin. Fukaarä dä insan, o da yok nicä sölemää, ani o kurtuldu. O da var nicä gitsin cehennemä. То есть это друг другу, nicä demeer, не перечат. Но это bizim, nicä biz ona yaklaşêrız. Это наше отношение. Te o zenginnää hem dä fukaarä. Açan ölä var житиедä, yaşamasında Антоний Великийдä, он настолько был великим человеком, nicä söleer, ani büük adamdı. Даже он имел возможность, даже право lafetmää kendi Allahnınan. Da вот o sorêr, neçin ölä, ani insannar, kim, ani deyecez ki, zengin adam, zenginnär, ani onnar büünkü gündä yaşêêrlar. Yaşêêrlar islää, bişey düşünmeerlär, onnara bişey olmêêr, hastalanmêêrlar, ani. Ama neçin ölä olêr, ani kim te o insannar, ani fukaarä yaşêêrlar, neçin onnar büün-büün ziitlenerlär, hastalanêrlar, onnar, deyecez ki, zor yaşêêrlar, no biri boyu da yaşêêrlar zengin. Neçin bölä olêr разница? Da ona Allah ölä söleer, ani, Антоний, ani sän bak kendinä. То есть это судьбы Божьи, ani вмешиваться туда, это, deyecez ki, islää işlän bitmeyecek. То есть Allah söleer, ani это воля Божья. Ani bunu derindän annamaa yok nicä insan annasın. То есть настолько, ani Allah, deyecez ki, ölä bakêr, ani bizim için düşüner, ani biz kendi canımızı kurtarmaa deyni. Ya da zenginnik veriler, ani kurtulsun kendi canı, ya da fukaarlık insana verer, kurtulsun, kurtarsın cannarı. Поэтому da, конечно же, herbir insan lääzım umut etsin Allaha, şükür etsin. Раз Allah bana verer, значит, o bizim için düşünürdür. Biz yok nicä sölemää, ani te bän varım, fukaarä da bän uje kurtuldum, ili bän zengin da bän genä kurtuldum. Нет. Ve aklımıza getirelim, ani ţar David da, ţar Solomon da zengin adamnardı. Но при этом, естественно, onnara deyni bu olmadı kayba canı, ama наоборот, kurtuluşa deyni. Boba Vasiliy, bu pildada yazılı: zenginin hem fukaranın aralarında var uçurum, rusça demää пропасть, neçinki isteyennär buradan sizä geçmää geçämeyeceklär, hep o kadar da oradan burayı geçämeyeceklär. Hem dä çünkü bu Evangeliya okununca, pazarlar günündä, önümüzdä noyabrın 3-ündä, herbir ortodoks kiliselerindä, öncä kasım ayın 2-sindä, cumartesi günü, boba Vasiliy, anılêrlar ölülär. Sizin büün var kolayınız taa derindän annadasınız, neçin anılêrlar ölülär, hem dä nicä hristiannar geçirsinnär bu günü. Herbir, естественно, cumartesi biz bileriz, ani var, kilise ne kadar taa çok pek, deyecez ki, внимание уделяет усопшим, то есть o insannar, kimin geçildi. Даже büünkü pildan biz var nicä baalayalım te ona, ani açan insan geçiler, значит, Allah bizä verdi bir ona için umut, ani biz ona için var nicä dua edelim. Ani даже insan bulunarak даже ceendemdä dä, значит, onun için yakındıklar var nicä Allaha yalvarsınnar, ani onu kurtarmaa deyni. Neçinki deyni bizä deyni bitki, deyecez ki, dava, суд olacek, açan Hristos kendi gelecek er üzünä, nicä söleer Evangeliyada, ani ayıracek, deyecez, koyunnarı keçilerdän. O türä dä это будет уже последний суд. Но пока şindi суд для них был временный, то есть, ani dua edelim te o ölülär için. Da onuştan var ölä bir русская традиция, ani перед Kasım için, ani biz getireriz aklımıza от века почивших, усопших православных христиан. То есть, kim ani taa ilerdän, zamandan, taa dünnenin çeketmesindän, deyecez, dünnä nicä yaradıldı, insannar kim öldü, onnar için bizdä var возможность büün dua etmää deyni. Neçinki deyni dualar, bizdä var ölä заповедь, ani biz lääzım yakındıklarımızı, чти отца и матерь, и долголетием будешь на земле. То есть, diil sade anamızı, bobamızı saymaa diriykä, но açan için geçiler dä onnar, ani onnar için, естественно, dua etmää deyni. Da Allah bunun için bizä verecek büük uzun yaşamak. Onuştan da biz bu Kasım günündä güzün getireriz hepsini aklımıza ölülär için, onnar için dua ederiz, ani Allah onnarı kurtarsın, prost etsin da baaşlasın onnara te o gökteki padişahlıı. Neçinki deyni onu, biz bununnan baalıyız te ona, ani herbir insan geçilecek, herbir insan ölecek. Ani bizim için dä lääzım olacek dua etmää. Ani bizä dä lääzım olacek dua, ani eer даже bizim için olmasaydı kim dua etsin, o dualar, ani biz dua ettik ölülär için, ona kurtaracek bizi dä. Onuştan herbir insan lääzım savaşsın, bu cumartesi günü gelsin kliseyä, dua etsin, aklınıza getirsin onnarı, Allahtan yalvarmaa, Allahtan, ani onnarı prost etsin da versin, baaşlasın onnara gökteki padişahlıı. Bizdä уже öncä herbir родительский subotalarda olêr, yılda üç sat olêr, ani sabaalän olêr bir 7-dä. Te o insannar, ani kim işä o gün işleer, ani lääzım gitsin işä da etiştirämeyeceklär, onun için biz erkendän bir kolva te o insannara, sora olacek bizdä slujba. No büün dä en paalı var slujba. Diil bizim kolvamız, diil bizim te o nestä. İnsan beki var nicä kolvasını yapmasın, o var nicä gelsin slujba, dua etsin. Koysun mumcayasını, versin, deyecez ki, bir yapracıını altara, ani onun için, ona, ölülär için dua etsinnär. Beki insan fukaarä, ani getirämeer bişey, no onun duası. То есть büün dä en paalı bizdä, прежде всего, slujba. Da kimin var kolayı, lääzım dursun ilktän slujbada da. Sora slujbadan sora olacek уже ikinci panihida, уже genä ikincilär, ani kim insannar kaldılar bütün slujbada, kim durêr kolvalar, onnar için dua etmää o ölülär için. Saa olun, boba Vasiliy, ani bölä derindän annattınız gelän pazar günün Evangeliyası için hem dä ölülerin cumartesi günü için. Saa olasınız siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.